cu vale hna nan nupi le hi theihthiamnak he khua sau law um derthawm an si kha hngal peng hna u law ti. Kan nupi le he khua kan sak tikah hin ṭia lo an si hi theihthiam a hau ngaingai. A cheu cu pa cu a ṭhawngmi kan si caah kanmah ṭhawn ning khan kan kalpi peng hna i cu kanmah ṭhawn ning i kan kalpi nak na nih hin innchungkhar khar a hrawhmi hi a rak tampi. Cucaah kan nupi le derthawmnak an ngeih sual a si siah cun zohchunh awk tlak te kan umpi hna nak hin kar hlanpi hna usalaw kan nupi le hi nupi ṭha kum zeimawzat ahcun an cang hrimhrim lai. Kan vale hi a rauh hlan ah pasal ṭha an i cang lai. A donghnak lei i thazaang vun pek ka duhmi cu a caan ahcun nu le va hi kan i kaih lo tiah kan ti tawn. Kan i kaih lo tiah nan lung chung nan ruah caan um lai. Kan nupi le kan pa, keimah le kan nu, kan watana mi ai kaih lo i kan zia zong ai lo lo tiah kan ti. Ai a um ṭi phun kan si lo, kan zia ai lo lo tiah kan ti tawn i Pathian nih innchungkhar khar a ser ah hin ai lomi fonh si loin ai lo lomi a kan fonh ti hi zeitik hmanh ah na run philh lai lo. Nupi a tha thut ahcun vale an fel. Vale an puar ahcun nupi le an lung a nem. A puar le puar kha rak um ṭi ahcun ai kheuh dih ding an si kha Pathian nih a theih caah lungnem le lungsau a fonh, thathu le a ṭangmi a fonh, a daithlangmi le a felmi a kan fonh hi Pathian a va thiam ve. Cucaah cun pei nihin ni tiang khua kan sak cu kan zia ai lawh lomi hi God's plan a si. I lo u selaw a fel veve mi nih nan kan lonh lai, a daithlang veve mi hi khoika dah khua kan sak lai. Cucaah a fel le fel lo a kan ṭuai, daithlang le thlang lo a kan ṭuai, lungsau le thinbul a kan ṭuai i cuticun innchungkhar khal a kal khawh nakhnga ding caah ai kaihmi nak nakin ai kaih lo deuh hi Pathian nih fonhmi kan si hi na theih a si siah cun aw kan nu nang na dai a va thlang tuk nain kei ka fel hi Pathian pale ning a si ti hi nan philh lo ding ah ka duhmi si. Pastor pa nupi nih ka sinah tette khanmi cu kannih kan pa cu a ti lungzi ai thleng i hitin lungzi ai vun thleng i bawngbi ai vun thlen i leng a chuah khin a lungzi kha hikan tuang a thlak tak ti tlawmpal ah angki chung nawh kha hikan a thlak tak ti hi inn leng a chuah khan cun thlak tak mi pakhat a ngei i leng a chuah lai ah hin a lungzi ka khomh a bawngbi chung nawh ka khomh i bil piak hau ve ti aw an pa cu a dai a thlang taktak nan an nu hi hngerhteril sar a si an nu ca fat oh makha hna pahnih kha rak i um hna hlah selaw kha hna pastor inn kan kal ah khan an bawngbi chung nawh kha kan i pah dih lai i a fel le fel lo a rak tuai hna nak kha makha ruang a si. Pathian hi a ṭha taktak si. Kei zong hi hmunthur a rem bak lomi bawngbi zong hi tite a chiami ka si ve. Khatalei kong tu cu chim ti lai lo i kei zong kha thil tla ceuceu tein a balmi ka si. A caan ahcun thil bil a huammi le a huam lomi kha a kan fonh. A caan ahcun a phit talumi le a felmi a kan fonh kha nan thei ko lo mei? Ha? Nan i lo mei nan nupa kha lo hlah makha nan i lawh lomi kha ṭhennak ah maw hmang lai cih makha kha God's plan a si. Hallelujah! A fel le fel lo kan i ṭuai dok tu tiang khua kan sak i fanu le fapa kan cawm hna cu a fel le fel rak i ṭuai hna selaw nang le kei khoika dah khua kan rak sak hnga? A fel le fel ai ṭuaimi zong cu an um pingpang ko nain a tam deuh cu ai lo lomi a kan ṭuaimi hi hawi lakah khua sa hna seh ti Pathian na kan duh caah a si. Theihthiamnak he innchungkhar kha kan kalpi siah cun Pathian nih kan innchungkhar khar ah sunparnak a co ko lai ti hi. Na nupi na bawm kho maw? Nan pa na bawm kho maw? A pasal bakmi cu a nupi kha thihthlan a thlak lai. A pasal bakmi cu a nupi kha thlen ai zuam lai. A nusal bak vemi cu a pasal kha thihthlan thlak ai zuam lai. Thlen ai zuammi nu cu Pathian minung Sarah bantuk lungput a ngeimi nan si ti hi tuzan ah how to help or how to change a partner weakness ti hi nan sinah family kong he pehtlai in tanta ka duhmi si. Rin i bawm hna usih. Nupi le nih va le hi kan bawm u. Bawmh kan herhnak area tampi i soi hlah usih. Na nih chung cu cu phun nan si tiah chungkhar le boruak kong coih kha hmang hrimhrim ti hlah. Kan innchungkhar kha kha mi daithlang phun kan si zongah mi daithlang phun he dawh nangmah kha a kan tonter cu. Cucaah kan bia he run thleng u selaw, i bawm u selaw, kan innchungkhar khar ah hin kal kan mak ka kir timi biafang hi khuachia hmurka in a rami si. Zeitik hmanh ah, zei ruang hmanh ah i ṭhen hlah u selaw, thih khan i thla hna u selaw, kan innchungkhar khar ah Bawipa nih sunparnak a co ko lai. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh.